Lesa uyu musuma. Twaleya ku KB, twafola na uniform, ba pastor balenda ta one day, balepepela fye, baletupepela fye. Ilyo nomba COVID, iyi COVID yaishile, I think yaishile fye pali ine, pakuti mfume nomba mu Egypt, hallelujah. Amen. I'm a testimony vana vakwa Lesa. We give God the glory. So now, ngepo Joshua mwe vana vakwa Lesa. God told Joshua to cross Jordan River. Joshua chapter 1 verse 2. Let's go to the other side of the river. Hallelujah. Amen. Let's go to the other side of Egypt. There is another place Lesa atupekanisha. Not Egypt, no slavery, not oppression. It's not our portion mwe bana bakwa Lesa. Monse umo tulepita mwe bana bakwa Lesa. Mwakaba bati Lesa atufumyemo so ati tumone natupera chance. Ebo Joshua bamwebele cross this mu mu Jordan River. Mwaliba ifiswango ifyapusana pusana mubala. Mwaliba ama crocodile, mwaliba insoka isha mu isha isha muma. But Lesa alimo bati Moses rise up cross over. Elo mba walaipusha mwesa nalapita shani apa n'abana bakwa Lesa. Naishiba Lesa ngakufumya ku Egypt, nakufumya mu mu slavery, naishiba no fyala kusunga, naishiba no fyala kupisha muli ilya river. Hallelujah. Amen. Takuli wako bati ukesa aba stuck nga waya kuli Lesa. When you go to, you cry to him, ati akatumfwa ukulila kwesu. Hallelujah. Ngefyo umfwila ama Israelites. Ama Israelites bantu nga ife. Tabapusanapo, tabapusanapo nga ife awo. But when they cried to their father, they remembered the covenant that God had with the Abraham. Balilile, and ukulila kwabo ipepo lyabo Lesa alyumfwile. Amen. Hallelujah. No kulila kwachila umo na imwe, imwe na ine. Konse yonse fyo mulefwa Lesa amicitile. Nga wamulilila, at you find me, Jeremiah chapter 9 verse 13. With all your heart, at walansanga. Ati tukamusanga Lesa alelolela ifwe mwe bana bakwa Lesa. Alelolela ifwe ukuti tuipele tumulilile, not partially, fully. With all our heart. Emitima Yesu, ukuti mwe Lesa nti pano, covenant mwakwete na Abrahamu tata wesu. Njibukisheni. Hallelujah. Amen. And Lesa takamilekeleshe. Ngefyo aibukisha abana ba Israel. Na imwe bene alamibukisha. Alefwa imwe na ine tuye tufukame tumulilile. Chapwafi. Nga tatufukeme, tatumulilile. Baleipita aba ba Israel, abana ba Israel. Ale balolesha. But the moment they cried to him, God heard their cries. And he heard their prayers. Hallelujah. So now, mwe bana bakwa Lesa, in this lesson, kwifunde Yesu, ili ya lelo, if tuape, lelo, the lesson that we have today is one, God doesn't want us to remain in Egypt forever. Muleumfwa? Amen. Lesa talefwa ifwe tuwikalilile mu busha umuyayaya. Lesa alatusosha, alatukumanya chila umo na umo. Ngefini tosha for example, te coincidence at all. Yakwati na twakumanya na ba brother here. Te coincidence my son here. Ba abatwakumenena bena, it's not a coincidence. Lesa ofya bumba. Hallelujah. Amen. Ngakupela that chance. Lesa akusosha futi at you are ready. Ndamumona bana bakwa Lesa. Taku no struggle at you are ready. It's for sure. Shakalipa ama affliction ulepita mwe bana bakwa Lesa yakalipa. Mwelesa nshakwata no kwa chipepa ine. No bana na sasha but ndepita machusho. Abana bantu bali kwa maskulu tabakwata enchito. Ine yose ni level tenant. Yose fintu fyalishupa especially now with this COVID. It's hard, you can't even explain. Nayi bana beyond affliction yetu wale kwanishako ino nshita kakuki ngoni akashinga akabotolo eka eka itolesha 2.5 eka lima peti chauti. So now you can imagine for life yaba. So now do you want to remain in slavery? Do you want to remain in bondage? No, no, no. Because the Satan but the Satan fwa ife tubelele in bondage. That's why anandira ati nkabafumya mu busha. So nelelo achilalelo lena imwe na ine ukuti tumula tumulilile atufumu atufumu mufumye mu busha bana bakwa Lesa. Two. God always sent somebody to deliver his people from Egypt. Lesa lyonse elo twaingira mu matusho mona mona ati ni ule ule na ukwata absent minded ifintu na fikishupa ulenda road na motoka yako kupunga someone will just come and bump you asa kupunga asa kusosha elo wasa ah elo wasa ikushati. That person is not God sent somebody to come and deliver you from Egypt. That person now will talk to you and encourage you na ma problems yonse ayo yonse yapwa. Apo Lesa acita lyonse, Lesa alikwata abantu ukwabomba ukwabomfya. Satana nawo alikwata abantu ukwabomfya. So Satana ngaisamba ukukusosha ifishiyene ifintu na fishupa, I think ikulike ifintu na fishupa, I think ikele ifintu na fishupa, I think alasa kuso alikwata inshita yakwe nayo yabombela Satana. But Lesa nawo alatuma abakwe ukwisa kweba because talefwaya ko tubelele kwikala mwisa slavery. Elesa weso tupepa talefwaya ifwe tubelele mu slavery mwe bana bakwa Lesa. So alatuma abakwe. Atumine kuma Israel, alitumine Moses to go and deliver his people, and it came to pass. Abatuma, despite all the affliction, it came to pass. Despite Farao ukukosha umutima, Lesa wakosesha umutima Farao ukuthi aba bantu nga baya futhi noma bawamba abakulabomba ni banaye nga baya abantu mu magarden because they were comfortable, they were okay. Balikwete ama-slavery, abalikwete ama-laborers, ama-Israelites. These are the people who were working in the farms. So no, but iwe Moses, you come here and you want to get the people. Who are you? So now and awakosha omutima tatulefwa abantu nomba baleya before ever tubombera because ma slavery besu. So nomba naulesakana chitefwa abana bantu bekale mubusha muyayaya. Ndetuma omwana wandi Moses kuti aya abafumye mubusha. So let's be sensitive in the spirit. Ife twachita pepo oluchero ye omuntu akusosha ku chebo chakwa Lesa, nishi Lesa namutuma. Mwe bana bakwa Lesa, nishi Lesa namutuma ukuti akusoshe ukuti ufume mu slavery, ukuti tufume mu Egypt, ukuti tufume mu bondage, mu affliction yonse otwepita mwe bana bakwa Lesa. Hallelujah. Bonse omo tulepita fyonse, whatever challenges tulepitamo, Lesa aletuma omuntu Moses uyo walaisa akufumye kwafwako ukuthi ufume moya ama bondages. Hallelujah. Amen. Our prayer is, let's open our eyes, let's activate our spirit ukuthi ilyo umwana wakwa Lesa atumishiwa, ngamona umuntu alekusosha kumashiwi yakwa Lesa, ishiwi ati Lesa eyomutumine, cause Lesa alikwata abantu muli abakwa Satana, abakwa Lesa. Then when somebody comes with the word of God, encouraging you, mwe bana bakwa Lesa, I'm encouraging today that they can to be sensitive with the spirit. Amen. Ilyo omuntu aisa kusosha, just accept because tawishibe Lesa ukwale kutwala alekufumya mu bondage. Hallelujah. Lesa, God has designed in us the ability to be self-dependent. Hallelujah. Lesa alitupanga ukuthi tuyimirire palwesu, not ukusa depend on somebody because of yatupenda atupangire alibikamo amatalents ayapusana pusana muri ifu. Hallelujah. Mulesubirisha mwana bakwa Lesa, mwali ba musicians bambingambo kupanga ebintu kuti mwapapati ndali ulepanga muno mule mu Africa mwana bakwa Lesa. Lesa atuperesha muntu, atupera amadependency ayakubatisha muntu afuna iminda palwakwe, not ukula chita depend on somebody, not ukula. You can depend on somebody for a short period, not yaba umuyayaya walaberera fati no, somebody has to give me, somebody, I depend on that one. No. Mwe bana bakwa Lesa, it's not our portion. Hallelujah. Amen. Because the ability Lesa apera muri ifwe yakuyimirira palwesu palwesu. Umwana mukashana alepera testimony the other 2 weeks ago, alela ndopuko mwapitira after opwa marriage yakwe, depending on my husband, ine my husband shani, husband asela aya because amadependence umuntu kuti afumishwa at any time. So now ngata uli dependence on yourself, walashita depend on you, twala imina pali nani? Back to our Father. Ife nomba aitupera amability yakwati tuleyimirira palwesu. Inoshita pali inoshita atipera testimony mukashana ati aliyamba abana n'abana banga babiri adiyamba okushitisha tea. Lesa amusosha amufumya muusha wakusita depend on my husband. Hallelujah. Husband yakulashita elo afumako kuchibumba. Where do you stand? Walashala wapona. So alitupera chila umwana umo ukuyimirira, not a dependence can be there just for a short period. Now short, tomorrow I'll be there, tomorrow, not entire life, the whole year 430 walafe mukulomba. No. Lesa akana ati, Lesa, ipusheni Lesa, mwe Lesa, finshi mwampeela? Finshi ningacita mu bumi bwandi ifya kuti njiminine? Nalomba sana, naikala sana mu busha. Mwe Lesa, ndangisheni. And Lesa tafilwa, alatukumanya. Hallelujah. The fourth one, be willing to leave Egypt. Hallelujah. Be willing to leave Egypt. You don't belong there. Hallelujah. Lekeni tufume tube abakusangalala ukufuma mu busha. Pantu takwaba uutemwa ukuba mu busha mwe bana bakwa Lesa. Because we don't belong in Egypt. Eko Lesa alandile ati mufwile ukufumamo. So nomba nga we mwine nga wapatikisha ati ine teti mfume mu Egypt, ine mu Egypt mu slavery is my portion, ine I remain here, I think I'm used like this, nangwale mpela fe. No, Lesa kana ati fumamo. So mwe bana bakwa Lesa, lekeni tufumemo ilelo. Ishiwi nalisa kuli imwe na ine ukuti tufume mu busha. Hallelujah. So this today, mwe bana bakwa Lesa, may God send somebody in our lives. That will be our prayer, the pastor. May God send somebody to come and help us to come out from Egypt. Hallelujah. Amen. May God help us possess that land that flows with honey and milk. That's freedom. Hello. That's freedom mwe bana bakwa Lesa. Lekeni tube abantungwa ilyo tuli muno mu kyalo. Not mule tuli mu kyalo, Lesa alimpera freedom. Alimpera me, I want you to go and possess that land. Elo wakana chineshe fokuba. Who doesn't want to stay in the land where there's milk and honey? That freedom won't settle for ubuntungwa. So how do you come now to be a freedom land? It's up to me, up to you, ukuwikisa mukutontonkanya ati mwe Lesa nanakana okuba omusha, lekeni mfume muli ino land ya buchushi ya Egypt mwe bana bakwa Lesa, and you'll be free forever for as long as you continue connecting to your Father. May we be free. Hello. May we, sorry, may we be free forever in Jesus' name. Amen. May we be free. Lekeni tube abantungwa umuyayaya ngekyo Lesa atupekanisha ukuthi tufile ukuba abantungwa ngefyo atumile Moses. So even today, mwe bana bakwa Lesa, takuli kyakosa pantu imona ine Lesa alefo atufumye mu busha. Hallelujah. Amen. Alefo atufumye nomba it's up to me to cry to him that mwe Lesa, here I am, have mercy, nachula sana mwe Lesa. Jesus is calling today for you and me. Hallelujah. Amen. He's still knocking on the door for me to open that door. Hallelujah. Amen. Yesu achilalekonkonsha tanaka because alefwa ifwe fwe bana bakwa Lesa tuli abantungwa. Hallelujah. Chili kuli imwe na ine ukuti tuisule ukuti tumusuminishe ekale muli ifwe, ateke muli ifwe, ero twambe nokuchita grow, twambe nokuchita to bear more, tukwate nama fruits ayengi, because Yesu ngamba okuteka ati finshi yonse filachinja. Iyo Yesu ateka muli ifwe mwe bana bakwa Lesa, everyone will see. Iyo Yesu aleteka muli imwe, bonse bakalamuna Lesa muli imwe. Iyo Lesa amba okuteka muli imwe, Lesa akala.